þetta er mjög awesome. Það er awesome. Hef nýtt dyr. Það búttu. Það sé það. Það er farlig, það er farlig. Það má sitta hundar. Það með. Svæð. Stúr. Fullvoksen. 2 meter lang cirka. Ja, jag ska prova fången. Det blir det. Skummet. Han var lite små på afra liksom. Men... Åh, han har blivit med. Åh, han har blivit med. Jag får se hundra. Vad blev det? Åh, det var... Jag tror jag betade mig i det här, va?